Preséntense. Preséntense. Hola, me llamo Evelyn Moreira. Evelyn. Yo me llamo Maritza de Marcos. Y Beth Muñoz. Y la compañera de la cámara. La camarista. Y Patty. Y Fabiola. A ver, chicas, todas son mujeres. Mujeres. Ok, platícanos de este próximo concierto. ¿Cuándo va a ser esto? ¿Dónde va a ser? Obviamente, alguna entrada. Cuéntanos un poco sobre este gran concierto. ¿Cuándo fue que nació toda esta idea? La entrada es totalmente gratis. Es para darnos a reconocer y dar a conocer la música católica y juvenil. Claro, no es solo para los jóvenes, pero también para todos de la familia. ¿De dónde salió la idea del concierto? ¿Por qué? ¿Cómo? ¿Cuándo? Este es el primer concierto que vamos a hacer. No lo estamos haciendo mucho para sacar fondos y todo, sí. Pero es más para evangelización, para que los muchachos jóvenes, familias conozcan que Dios nos ama, que podemos estar más cerca con Dios, no nomás con los alabanzas más traditional, sí. Pero que también vamos a tener alabanzas en merengue, reggaetón, bachata y rock en español. Y como dijimos, Cactus, que ellos están ahí, van a hacer en el concierto con nosotros. Yes. No, mejor no digo nada. ¿Por qué el título Sounds to Heaven? Sí, Sounds to Heaven. Sounds to Heaven. De hecho, eso fue que, bueno, después de estar horas y horas ahí tratando de ver, porque como estaba mencionando, ¿no? Es nuestro primer concierto dentro de que menos de un año que hemos estado establecidos y nuevamente queremos conocer, ¿verdad? Pero aquí, de repente, aquí a Evelyn se le ocurrió Sounds to Heaven, ¿no? Que tratando de ser algo bilingüe, tanto involucrar tanto como a los jóvenes que hablan español e inglés. No nomás estamos tratando de traer personas que hablan por español, ¿no? Porque dentro de la comunidad de Santa Inés hay de los dos. No sé si quieres decir algo, Nomás estaba pensando más como de jóvenes, y uno que me gusta del concierto que estamos haciendo es que la entrada es gratis. I'm thinking college students, no money. Yes. Pero somehow encontramos dinero para comida, vamos a tener venta de comida por eso. Y también vamos a tener boletos, un boleto es $1, y vamos a rifar un iPod, una cámara, una Biblia y un pavo. Un pavo. Yo quiero el pavo. ¿Vivo o muerto? ¡Vivo! Para más información, ¿dónde pueden comunicar a los jóvenes para que cualquier dato? Pues obviamente el área de Los Ángeles Jóvenes creo que es uno de los grandes conciertos que van a tener. Cuando aparece el número de teléfono pueden comunicar más información. Estamos en Facebook. ¿Cómo nos encontramos en Facebook? Huellas del Amor de Cristo. Y también tenemos un website, huellasdelamordecristo.com también. Y el número tenemos es 323-300-4343. Nos pueden llamar a número de teléfono si tienen preguntas, cómo llegar, más información del concierto, boletos para la rifa. Nuevamente tendremos con nosotros a Explosión de Paz, Tennessee, Tour, de Julian, y más que todo también nuestro coro de la parroquia One Thirty Experience, y como ya habíamos mencionado tendremos a Cactus. Oye, yo quisiera hacer una invitación para toda la gente que escucha el programa todos los viernes, escuchan que anunciamos los conciertos y que nunca han tenido la oportunidad de ir a uno. Vayan apartando esta fecha, sábado 17 de noviembre, para ir a este concierto. Yes. Esto obviamente empieza de las 6 de la tarde hasta las 10 de la noche. Pues es una manera de jóvenes invitarles, porque creo que casi es el último concierto del año 2012 y aprovechar obviamente de la pastoral también. Es una manera de poder lograr y conquistar a muchos jóvenes. Y yo solamente quiero recalcar también, hacer que las bandas locales, tenemos bandas locales. Así que invítenlo, porque ya es hora de ver más jóvenes con talentos a la música católica. Mucho talento en el ambiente católico. Bueno, chavos, pues gracias. Estamos dando la más motivación para cada uno de ustedes por este gran concierto que va a ser el 17 de noviembre del 2012. Oye, y las gracias a las chicas de Huellas del Amor de Cristo. Nos acompañaron durante todo el programa. Quisiera mandar un saludo a Bruno García. Es su cumpleaños, happy birthday. Happy birthday, Bruno. Happy Que le birthday. canten. Que le canten.
1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Bruno. Happy birthday to you. Nomás quiero recalcar, me ha estado apoyando demasiado en el, como estamos coordinando, o sea, me estoy tratando de coordinar el concierto. Él como cierta parte como mi secretario. Buenísimo en tomar.